Ukpume ni re danyo o, eh. Ni re danyo o, ukpume ni re danyo o, eh. Ni re danyo o, ukpume ni re danyo o, eh. Ni re danyo o, ukpume ni re danyo o, eh. Yes, now I dey happy. I dey happy because my mommy dey celebrate. For my mommy matter, I need to danyo. Who dey check her now? Happy birthday to you, Mrs. Grace Obasuyi. Mommy wey genge, mommy wey dey pamper, mommy wey get wings normally, mommy wey go know time wey pikin go chop. Oh, iye no gie, iye wey no dey make hungry beat pikin. Happy birthday to you, mommy. I wish you long life and prosperity. You go dey see money dey use woto woto. You go dey see money dey use as you like o. Who dey check and balance am na? Mommy, you too good, abeg. All the good things wey you dey do for people, God dey see am and he go reward you. Happy birthday to you, Mrs. Grace Obasuyi. Who dey check am? Mommy wey genge, mommy wey get doings, mommy. E go sure for you now. Any man or woman wey wan waka for your matter, dem go waka loss. Na so so credit alert na go dey wake you up, no be debit alert. Anything wey dem dey use money dey buy no go ever be your problem. Yes now, all these prayers dey come from your lovely daughter, your lovely daughter wey get you for my head. Hey God, who am I talking about? Eyimema Official TV, Tafia Mama TV, Worldwide Mama Kizo, who dey check am? Odigwetwe first daughter. Na she say make I burst out come wish you long life and prosperity. God bless your new age. You go dey see money dey use woto woto. Celebrate. Ukponimaye na, ọfiamase no gbera. Ukponimaye na o, ọfia.